Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Ӕнӕхъӕн бон сывӕллӕттӕ сӕхи ирхӕфсдзысты фӕлладуадзӕн паркты, уым сын лӕвар кусдзысты аттракционтӕ. Цымыдисаг конкурстӕ ӕмӕ концерттӕ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Зӕгъӕм, архайдтой хъазт «Играй городы». Уымӕй уӕлдай сывӕллӕтты галуаны байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Птемыраты Анатолийӕн. Зындгонд архитектор Птемыраты Анатолий науӕдз бӕстыхайӕ фылдӕрӕн скодта проекттӕ. Йӕ ном ссарынмӕ саккаг кодтой йе мкусджытӕ, хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ та канд абон нӕ уыдзысты, фӕлӕ ма райсом дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы сывӕллӕттӕн уыдзӕн зарядкӕ с чемпионом, хъӕлдзӕг сӕ кӕндзысты аниматортӕ, бакӕсӕн уыдзӕн дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕм, концертмӕ, уыдзӕн конкурс «Парад детских колясок» ӕмӕ хъӕзтыты фестиваль «Ребята нашего двора», зӕгъгӕ. Абон махӕн бӕрӕгбон у. Мӕнӕ кӕимӕ куыстон, ӕз Анатолий Исаковичы абон арфӕ мах кӕнӕм. Базым ӕхсӕв афтӕмӕй скӕны, цӕмӕй нӕ Иристоны бирӕ-бирӕ ахӕм адӕмӕн куыд уой, ӕмӕ мах дӕр ӕнӕнизӕй нӕ мӕстӕй куы цӕрой, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд.